Amigos de YouTube, ¿cómo andan? Día nublado, pero nos vinimos al campo y avanzamos un poco con el tema de la verja. Acá tenemos, ya hicimos la puerta y hemos hecho por lo menos dos hileras de madera. Y bueno, ahora nos vamos a ir a tomar una sopa porque está lindo el día para tomarse una sopa. Así que hemos hecho eso para la Inti, que la llevo nuestra. Nuestra es de mi señora. Y aquel potrillito es el hijo de ella. Así que hemos hecho esto para que Olivia, mi hija, pueda jugar sin tener que estar pendiente de que pueda llegar a pasar con los animales. Así que les mando un saludo y sigan mis videos.